Mave. Para tu seguridad, nuestras lavadoras cuentan con códigos de advertencia que indican si el equipo requiere atención técnica o puedes solucionarlo tú mismo. Cuando aparece el código E1, es necesario reiniciar tu lavadora. Panel 1. Si tu lavadora cuenta con este tipo de panel, el código E1 se presenta cuando se enciende el LED seguro de tapa en el panel de tu lavadora. Esto indica que es necesario reiniciar. Coloca la perilla ciclos automáticos en autolimpieza, la perilla nivel de carga en mínimo y presiona los botones selección de etapa e inicio pausa al mismo tiempo durante 5 segundos. El LED se apagará indicando que ya puedes utilizar tu equipo con normalidad. Panel 2. Si este es el panel de tu lavadora y en el display aparece el código E1, necesitas reiniciar el equipo. Presiona los botones nivel de carga y nivel de suciedad al mismo tiempo durante 5 segundos. El código desaparecerá y podrás continuar con el proceso de lavado. Panel 3. Si en el display de tu lavadora con panel digital aparece el código E1, es necesario reiniciarla. Solo presiona los botones nivel de carga y nivel de suciedad al mismo tiempo durante 5 segundos. Y el código desaparecerá para que tu equipo funcione de manera normal. Panel 4. El código E1 se presenta cuando se enciende el LED inicio pausa en el panel de tu lavadora con perillas. En este caso es necesario reiniciar el equipo. Para ello, coloca la perilla programas a las 9 horas, simulando las manecillas del reloj, y presiona los botones selección de etapa e inicio pausa al mismo tiempo durante 5 segundos. El LED se apagará indicando que puedes reanudar el uso de tu lavadora. Panel 5. Si tu lavadora cuenta con un panel de perilla con botones y en el display aparece el código E1, reinicia el equipo presionando el botón selección de etapa e inicio retardado en la opción más 1 hora al mismo tiempo durante 5 segundos. El código desaparecerá y podrás continuar con el proceso de lavado. Recuerda que una adecuada instalación y correcto uso aseguran la durabilidad de tu lavadora. Mave. Cuando tu hogar funciona, todo funciona.